Abakutureeba aha mukutu gwaitu ogwa Celebrity Mike 256, maanyi ga Kazindaaro kanyesige ngu muri gye kandi mwebare kureeba kandi mwebare n'okusubscribinga aha mukutu gwaitu. Erizooba twatunga omugisha gw'okutaayayira omukozi w'amaani munonga omu Western Uganda. Ogwo omushaija ni poromoota, aporomotingire music ya Western, aporomotingire abeshongozi ba Western kandi naakora n'emirimo mingi nk'oku araabe naakitugambira aha ahi twamushanga aha mwanya gwe ogu akukorera. Omushaija ogu ti ndiijo bamweta Demuswaga. Kwonka Demuswaga ogu naaza kutugambira amaziina ge agandi n'oha n'ebindi ebi turaabe nitumubuuza. Demuswaga oshemereirwe okututaayayisa. Yes, niinye naakira shana imwe aba omukutu ogu. Itwe turi gye twine enshonga. Ogwa Mike what? Celebrity Mike. Celebrity Mike. 256. Mwebare kuntayayisa. Agari amaani g'akazindaaro, waaba ori omu kazindaaro akumanye ngu bizinesi yaawe neyo neegyenda omu maisho, ni emwe abaingi nibaba nibakureeba kugira ebi turaakubuuze. Demuswaga amaziina gaawe genyini nigaha? Amaziina gangye nibanyeta Ronald Bataringaya n'abandi nibanyetaho Amutuhaire. Ronald Bataringaya, ori omwana w'omu tawuni w'omu City Born ninga? Tindi City Born ahabw'okuba ninduga sayidi za Rwampara kandi nzaarwa omu gombolola ei barikweta Mwizi. So tindi City Born kwonka City tugitaahiremu, Uganda n'eyaitu. Okaruga Mwizi okwo omu mishozi okwo ahaiguru wagira oti reka nshuume njangaranye Mbarara egi? Nkaruga Mwizi, in fact narugireyo nyenka ahabw'okuba tukarugayo turi abaana n'abaana bana. Hariho omwana nibamweta Richard Selector, hariho ondiijo nibamweta Diane, hariho ondiijo nibamweta Muzaahura. So tukaba turi bana turikutandika ideas ezi. Tukarugayo bana tindarugireyo nyenka. Abandi bari Kampala, ondiijo nibamweta George by the way, George akaza omu kurangiza firimu, ondiijo yaaza omu kukora obwa DJ, ondiijo yaaza omu sports, nyowe naaza omu promotion. Omu kuruga Mwizi okwe okwija target ekaba eri mukaba mwizire kukora eby'okuporomotinga ninga haine ekindi ekiraabe kibareetsire omu tawuni? Aa, nyowe nkaba nyizire kushoma, kandi nkaija nyizire kushoma, nkaija ninza aha university. Kwonka before nkaba niijiremu ndikukunda kupromotinga, ndikukunda kureeba abeshongozi, ndikukunda kuza omu studio, embeera nk'ezo. So nkaba niijiremu, nkaija kushoma kwonka nkaba niijiremu nka one year lecture. Ni bwire ki obwo obu mwiziiremu omu? Obu nkaijamu 2014. 2014, kuruga obwo otwire oha? Kuruga obwo tinkagarukaga mu kyaro. Ninzayo ndikutaayaaya. In fact hati ndiyo ninzayo ndikushaba akaruuru. Niinyenda kwesimba kwonka. Nooyenda n'okwesimba? Niinyenda kwesimba ahabwa kansara LC5. Okay. Okaija orikushoma hati kandi ku waaherize idea y'okugira oti nkaza omu bya promotion, waija waagira ota? Okuza omu bintu bya promotion, ninkira kukora eki, ninkira kugambira abantu nti obumwe Ruhanga niwe arikuba naamanya eki oraabe. Ahabw'okuba nyowe nka ninkunda music, kweshongora, kweshongora, kwonka rimwe nka ninkunda entertainment. Kwonka oku nyizire kujoininga promotion nkaija naazuura ebintu bya internet, nkaija na na innovatinga, it's like innovation, na innovatinga oku naakubaasa kukoresa internet kuyambaho music kutambura. Naija naapromotingaho abeshongozi obwire obwo Kari Mikiri, Skylanta n'abeshongozi bu naatandikire nabo abo. So naabagira nti nimbaasa kukora eki, baagira ngu kweri? Yeah, baagira ngu kaziire aho, baagira ngu kare tukorere. Ku naakoreire Skylanta yantwara omu cyber space. Omu cyber space nimwo naabuganiire Megaton, nkabuganira Exit, nibwo ntandika promotion serious kuba cyber space we n'omushaija w'amagezi akaruka kumanya ekindi omu mutwe twatandikira aho kukora. Hati otakatangire nindeeba hati oine ofiisi, nindeeba noogyeta Super Promotions Uganda. Otakahikire aha kutandika, oku otandikiire aha street bakushangaho oyemereire aho oti reka mbaporomotinge ninga haine nabwo ahi waabaire opangiise? Ebintu ebi bigumire kuba nyowe nkatandikira omu hostel Kakoba Avo Stars abakuhamanya nibahamanya. Okaba nokorera omurimo omu ishomero ry'abandi. Ake norangira university noba noyepangisiza, noba noyepangisiza hati nkaitwe tukaba nitwepangisiza so nkatandikira aho henyine ahu nabaire nindaara. In fact abeshongozi bakaijayo baingi baingi abamwe kuruga Kampala kugira ngu bakaba nibenda eki nabaire ninkora hatari ahu nkutuura. So bakaba nibenda obuheereza. Ninyijuka na Jovan akanshangayo, Engineer Duncan akanshangayo, baingi baingi bakanshanga okwo. Kakoba Biina Four Stars abamwe nibaijuka. Hati okiri omu kushoma okwe kandi orikuporomotinga nk'oku waabigamba, oku oreeba omurimo nigufunamu kugira ngu gukuyambe nka tuition ninga? Okaba otakufuna kuba ori nk'ori aha kweyiya bwezi. Omurimo ogwo eki gwanyambire, eki ndikubaasa kugambaho ni nk'emere, kuba omurimo gukaba gutakurugamu sente, gukaba gutakurugamu sente kugira ngu nyingi, okaihamu ekyebiri, kwonka ogw'okumanya bizinesi nainga erikubaho omu nsi omu, at least waaba oine any earning neeba neekuyamba n'obu yaakuba emitwaro ebiri. Kwonka gukaija gwanyamba aho gwija nigukura mpora mpora, ninyijuka kompyuta ei muzeeyi yaabampaire ekaija yaafa kwonka omurimo ogwo gukabaasa kungurira kompyuta ei naatandikiireho. So omurimo gukaba nigupeyinga rityo kwonka gukaba nigupeyinga. Waasevinga okaba noobaasa kwihamu eky'amaani. Mbwenu kureeba oku okozire n'oku opromotingire Western music nooreeba ngu ekintu kiri successful, business eri successful neegyenda omu maisho? Oku mpromotingire Western music, business ebintu biri successful ahabw'okuba mbaasize kuyamba abeshongozi baingi naaba nibakura kandi naanye naabaasa kweyamba kuguma omu tawuni omu ntarikukora mirimo ya gavumenti, ntarikukora mirimo y'omuntu weena kwonka ndikukora kintu eki naatandikire. Naayamba n'abantu baingi baatandika businesses so tubaasize kweyamba omu kintu eki kyenyine eki turikukora. Mbwenu nooyekozesa tihaine ow'okugira ngu ogwo nimukorera ogu omurimo n'ogwawe? Tindikwekoresa munonga ahakuba nka manager yange ku naakoresa, noomanya nikikira kugira ngu omuntu nooyekoresa kwonka noba nookorera abantu abarikuba nibakuha esente still nibaba nibakukoresa. Nibo ba boss. So nikwo kiri, omuntu naaba naakukoresa noba nookorera oriya owaakuha esente noba otarikwekoresa kugira ngu kuba tokaayekoresa ngu waayekoresa ngu waakora ebyawe.